Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sagalo puji bagi Allah yang lah mambarikan kasempatan kapado kito pado saat iko. Salawat bairiang salam indak lupo kito sampaikan kapado Nabi besar junjungan kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang lah mambawa kito dari alam pikiran yang kalam ka alam pikiran yang tarang bandarang. Tanpa mampapanjang mukadimah, langsuang sajo kami, pangurus channel, indak lupo mangucapkan tarimo kasih banyak kapado dunsanak yang alah manyokong jo mandukuang channel kami ko. Adopun budaya alam Minangkabau yang akan kito bawokan pado kasempatan kali ko adolah tantang niniak mamak pamangku adat, yang dikutip dari buku Budaya Alam Minangkabau, Lambaga Karabatan Adat Alam Minangkabau, Sumatera Barat, 1999. Dalam masarakaik awak di Minang, ado urang nan banamo pamangku adat, yaitu pangulu jo imam katik. Di babarapo nagari, imam katik disabuik labai. Duonyo disabuik urang duo janih. Pangulu jo imam katik mamimpin anak kamanakan dalam kaumnyo. Kaduo pamimpin itu dikatokan pulo sanda basanda atau saliang tupang manupang. Pangulu di bidang adat, imam katik di bidang agamo. Kaduonyo diibaraikkan kapa, surang di kamudi, surang di haluan. Padoman iduik kito manuruik adaik adolah alua jo patuik. Alua jo patuik adolah hukum atau undang-undang adat. Adat nan tapakai iyolah adat nan sasuai jo ajaran agamo kito, agamo Islam. Padomannyo Kitabullah, Al-Quran. Jadi, itulah padoman iduik nan disabuik adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Gala nan disandangkan dek pangulu jo imam katik diwarihkan turun-tamurun dari mamak ka kamanakan dinamokan sako. Bilo surang pangulu maningga, gala pusakonyo diwarihkan kapado kamanakannyo. Sadonyo kamanakan baliau bamupakaik mancari sia nan panggantinyo, mamiliah sia nan ka manyandang gala datuak. Umpamonyo Datuak Sati, sagalo anak kamanakan satuju sainggo bulek buliah digolongkan, picak buliah dilayangkan. Pangulu adolah urang nan ka mambimbiang anak kamanakan kaumnyo. Martabat baliau ditinggikan dalam adat dek kamanakannyo, sarato urang kampuang jo nagari. Pituah adaik mangatokan pangulu diamba gadang, dijunjuang tinggi, aratinyo, dihormati dek anak kamanakan, pai tampek batanyo, pulang tampek babarito. Rumah kamanakan kaumnyo disabuik rumah gadang, rumah sako atau sarang sako, sagalo rumah kamanakannyo tatagak adaik Datuak Sati tu. Di rumah gadang tu, baliau dinobatkan jadi pangulu atau imam katik. Baitu pulo pangulu nan sahamparan dalam suku jo nagari, baliau dibao baiyo, babukan atau bamupakaik dalam manyalasaikan saliang sangketo dalam suku jo nagari. Pangulu adolah pamimpin kaum nan baalam laweh, bapadang lapang. Bagi baliau, indak ado masalah nan indak dapek disalasaikan. Pituah adaik mangatokan, indak ado kusuik nan indak salasai. Manyalasaiannyo jo caro bijaksana. Indak ado nan raso dirugikan, saumpamo mancabuik rambuik dari dalam tapuang. Tapuang indak taserak, rambuik indak putuih. Pangulu jo imam katik tampek balinduang dek anak kamanakan dalam kaumnyo, tampek batanyo jo mahukum adia. Baliau diibaratkan kayu gadang di tangah padang, arek tampek baselo, batangnyo tampek basanda, daunnyo tampek balinduang dari hujan jo paneh. Bilo ado pangulu nan alah uzur atau alah tuo, indak talok lai sahilia samudiak mambimbiang anak kamanakan, baliau mintak diganti kapado kamanakannyo. Sasudah samupakaik pulo anak kamanakan, barulah baliau diganti. Pangulu baganti, caro ko disabuik hiduik bakarilahan, samanjak itu gala baliau ditambah jo nan tuo, gala baliau manjadi Datuak Sati nan tuo. Dalam diri pangulu balaku adaik Minang. Itu sababnyo baliau mamakai pakaian kabesaran nan manjadi sako kaumnyo. Pakaian nan dipakai panuruik alek gadang, alek di balai-balai atau alek nagari lainnyo. Pakaiannyo disimpan dalam peti bagewang. Urang nan manyimpan dinamokan umban puruak. Pado maso kini, sasudah naiak nobat, pakaian itu buliah dibao ka rumahnyo untuak dipakai dima paralunyo. Baiaklah dunsanak di mano sajo barado, itulah saketek tantang niniak mamak di dalam buku-buku nan kito ambiak dari Budaya Alam Minangkabau, dari Lambaga Karapatan Adat Minangkabau, Sumatera Barat. Mudah-mudahan uraian nan lah kito sampaikan tadi bisa manjadi manfaat untuak diri kito basamo dan bisa untuak manjadi palajaran dan pangajaran bagi kito di nan rami. Baiaklah, sanak saudaro di mano sajo barado, mintak maaf apabilo ado salah jo kilaf. Dukuang taruih channel kami ko. Tarimo kasih di mano sajo barado. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.